Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Te añára pablik hísabe social media mazé kissú hálotore dekíyore mocuwara dibolla házir óiyi báiyain. Te añára Rohingya koum na ittefak ónor zoriya aijja Mog Bormaye Rohingya koumore e hálotor uore banai feli faijje. To hás gorí añárar, macállah, ki nam bole hoó, muhájer kemor mazé ekkená gorí cánti óiye. To agottú aró beca beci homi giyói. Kissú murubbi ókkol, alem ókkol, daktor ókkol, mastor ókkole minnot gorónor zoriya. Ar hás gorí ziran decór murubbi ókkole kucíc gorónor zoriya. To yíanor uore añára beca beci kúci ail. To yar baade arekkán de asé, mani, cít hára hári muhájer kemor mazé ódde endilla zinis ekkán faa zar. To yíanor uore mocuwara didde honnán hoilé pablik hísabe zibá organization asé, ARHPH buli hoiyóre, zibá añárar morhum Muhibullah sáfe íbar de asé, fúañijja aijja zimma ókkol loiyóre íbare rejistar goijjé. To organization íbaye beca beci Rohingya koumolla ham goijjé. Aijja ARHPH hoódde íba organization íba muhájer kemottú zimma loiyóre banaiyé de. Íba baáttu uggúa manúic uddá no gola. Baáttu uggúa manúic no loiyó. To íbaye kissú ham gorér. Íbaye kissú Rohingya demand ókkol Arkanor bútottu loi loiyóre, héndilla ICJ mazé der, ICC mazé der, UN fact finding mission or mazé der. Alhamdulillah, eddúr foijjonto tará kucíc goijjé, minnot goijjé. To tará hókkor uore Rohingya koum de asé, hók loiyóre Arkanor uore repartition óibolla kucíc adde minnot gorédde yíanor uore. Óde óde kissú goddar ókkole de asé, héyanot goríyore, mafiya ókkole aijja añárar bái Muhibullare cóhid gorí félaiyé, onora beggúne zano. Toi Muhibullar nisottú areggúa murubbi banai diyé falla. ARHPH or mazé añárar murubbi daktor Jubair sáb, Allah íbar háyatore lamba gorí douk. Te zeddúr fare héddúr hókkan be duniyar mazé tulí rer. Hókkor uore íbaye ham gorí zar Rohingya koumolla. To arbar baáttu kiyólla ham aror bái? Baáttu kiyólla tin tas kélaiyóre ki nam boro fitina fosad cúru goijjó kemor mazé, arbar ei ki nam boro añárar murubbi daktor Jubair sábore dómki dor, baade íbar, ki nam boro, íbaye ítara beggúne miliyóre, murubbi ókkole miliyóre banaiyé de partir uore kemor mazé, íbare de asé hoñcori diyóre, kuñiror galor mazé kéla golai dibolla sór bái, yián ki óiye? NUG r galot adde, ki nam boro hoó, Mog bagir galor mazé golai diba niki arbar? Dalal ókkolor galor mazé golai diba niki? Ekkini gorí bála gorí óre koumolla abas tulédde, party íbar uddá borbad di féliba niki? Ó añára zedún 12 lak Rohingya maa boin ókkol, baf bái ókkol asó, onora gom gorí yiánore honódin borbad dito no diba. Formula ibáre borbad diyó né, party ibá borbad giyói né, fura koum dóngco ói giyói diya. Ehón kucíc gorédde dalal ókkol, NUG r dalal ókkol, Mog bagir dalal ókkol, golai diyóre, ki nam boro hoó, ARHPH organization ibáre, ki nam boro hoó, bák bák goríbolla kucíc gorér báiyain. Aijja 1980 dulóti honóggua party Rohingya koumor bútore tifito no de. Uggúare dui bák gorí fele, uggúare 10 bák gorí fele. Rohingya koumor tagotore báñgi fele. Íin óilde Mog Bormar plan, master plan. E Mog Bormar dalal ókkole óde óde golai diyóre ibáre de asé borbad dibolla kucíc gorér. Ó báiyain ókkol, muhájer kemot asé de, añárar maa boinain ókkol, 12 lak báiyain ókkol, Onorá yaréc pec, e organization ibáre, onorá hoillar bútore bazai rakó, onorá bukor mazé bazai rakó, ibáye be hókkor uore, ki nam bore hoó, abas diyóre lekáleki gorédde duniyar mazé, Rohingya koumor sábut ókkol, dolil ókkol, hókkani Robbanir uore, Arkanottú loiyóre fura duniyar mazé diyóre, Rohingyalla abas tulédde éçe bútore ek lombor ibá. Fura duniyattú NGO ókkol ailé Rohingyar babote, Rohingyar hálot ókkol fusár goríbolla ailé, fati ibálla dol de tálla, baáre hodún de asé, Rohingya koumolla ham gorér buli hoi hoi, guñça zindigi fúrai der, ítarattú ocánti aigiyói goi. Yá ibá hári loibolla mone hoiyé taráttu. Baáre asé de ítaralla honó mosai, fati ibá loi. Meérbani gorí baáre asé de ítara Allar waste, onorá muhájer kemor mazé, yaréc pec organization ibár mazé théng golai no diba. Bicí guná óibo onoráttu, en no goijjó né Allar waste. Héngalla gorór. Ar hodún goríba sanda. Hodún besiba. Kemor mazé uindara diba, Kenedattú tiañ tuliba, folanattú tiañ tuliba, beggún loi loi hái feliba, koumoré zindigi bór de asé repartition óito no diba. Yíanolla buli ar bad de asé dalal boniyóre de asé ibáre borbad dibolla soódde niki? Endilla uggúa uggúa laik manúic duniyattú cóhid gorí félaiyó. Yar uggúa laik murubbi uiththé, añárar daktor Jubair sáb. Ibá honó embassy no dóre to. Ibá honó, ki nam buli hoó, Bangali no bone to, aijjó foijjonto thong kuccu loiyóre zindigi gorédde to, Rohingya koumolla abas tulédde na. Ibá uggúa digiri loiyé de boro elómdar to. Aijja daktor Jubair saáite buli onorá dóilla de embassy dóri Rengun zaiyóre passport loiyóre Kenada zai no faitto né, e New Zealand mazé goli no faitto né, Europot zai no faitto né, ibá no zade no ni? E Rohingya koumoré bukot loiyóre bóri de no ni? Aijja héndilla manúic ibáre dómki dór. Keén de? Hás gorí ar uggúa báiyor nam dóriyum, añárar Oliulla sáb, Allar waste onor tin tas no kélaiyó. Añár bái Oliulla sáb, onorá sáñti zit tingulá mariyóre, dalal ókkolor bol loiyóre, ibáre baádiyóre, ziyán ekkán añárar murubbi daktor Jubair sábore, ki nam buli hoó, borbad dibolla soór, fura Rohingya koumolla luksan óibo yían. Ibá bicí hók manúic. Añára zedún midiya báiyain ókkol asó, YouTube ola báiyain ókkol asó, e yíanor uore onorá nozor do. Ar kemor mazé zedún Rohingyar pablik báiyain ókkol 10-12 lak asó, yíanor uore nozor do. Yían zodi kurisí, itará kurisílla buli baáre bóre honnúa tíyaiyóre, íbar bóre ugáta kúaladde. Ugáta asé de no ni? Ugáta attuare mu kiyólla bana de, ugáta honó ekkán ói zaile goi attuare mu ugáta bana de. Tó ugáta íba boinne de no ni? Añárar ki nam buli hoó murubbi daktor Jubair sáb, íbare borbad dibolla tuáñra dómki dór buli hoódde midiyar mazé fúnir. Híballa ulla sulla ki nam buli hoó maincóttu sáin loiyóre, nokoli sáin loiyóre, doilla bodoilla gorédde, iíno dekír hagos ókkol. Kella engoror bái, borbad kella dór, Rohingya koumoré hók loito no diba niki? Rohingya koumoré cánti táito no diba niki onorá? Etolla añára warn diyum, añára yó pablik hísabe hókkor uore abas diyum, zedún añára muhájer kemor mazé maa boinain ókkol zedún asó, onorá beggúne añárar yaréc pec, pecor murubbi daktor Jubair sáb zibá asé, ibáre bukot bazai lo, ibáre saport goró, ibáre modot goró. Kuñiror galor mazé góilto no diba honó hálotor mazé. Kuñir ókkole kéyal goijjé, mafiya ókkole kéyal goijjé, sáf gorí hótom goríbolla bafer. Etolla murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol, en no goijjó na Allar waste. Enkella gorór onorá. Etolla añárar hóbor tulodde báiyain ókkol, YouTube ola báiyain ókkol, onorá yíanor mazé joldittú joldi beggúne añárar bái Oliullare, añárar bái Oliullaye tulédde fitna ibá. Oliullaye tulédde fitna ibá. Beggúne mana goró Oliullare. One yó ekkán zimma lo na, onoré yó ekkán zimma diyé de no ni? One uggúa tháibolla soódde niki? Kuñiror galor mazé golai diyóre. Allaré, Allar uzokka saiyóre bái, añárar koum ibá bicí ferecanor mazé no ni bái. Uggúa fati asé de ibá, yá uggúa asé de yá hókkor uore yá. Ibá bana riuzi kemottu uththí de, riuzi kemor mazé zimmadar ókkol, báiyain ókkol bukot loiyóre, e fati wala duniyaiye hotá hoódde yá. E ibáre borbad dibolla baáre ki nam boro kuñir ókkole kiyal goijjé de yá. E kuñir ókkole gili felibolla saádde yá. En no goijjó. Ibálla muhájer kemor mazé añára pablik báiyain ókkol decór bútore, decór baáre zedún asé, ibáre gilibálla mouka yar no diba. Midiya báiyain ókkol onorá gom gorí fúciyar. Zibá añárar bái Oliulla asé buli hoór, ibáye tulédde fitna beggún. Ibáye 10-20 zonottú nokoli sáin loiyóre, doilla bodoilla fitna goríyore, kuñiror galor mazé, dalal ókkolor galor mazé, ki nam boro golai dibolla saádde. Hélla ibáye añárar murubbi daktor Zubair sábe Sez Zun sár hókkor uore abas de, honikore forbai no goré Allaré baade. Sez Zun loiyóre Rohingya koumor hók faa foribó. Rohingya koumor hámaha repatriation hók Sez Zun loiyóre gorá foribó. Kiyólla ICJ ye sarigán pabonti lagai dil Arkanor mazé. Onorá beggúne zano ICJ ttu. Tóile militariye mari no farer, militariye Mog bagire tuli diyóre Rohingyare mara faiyé. Te ehón to militari nai, Mog bagi asé deri. Toi Rohingya koumottú hemayet luwa foribó, Sez Zun luwa foribó. To Sez Zun hone loi faribó de? Muhájer kemottú beggúnor abas loiyóre Sez Zun aibó de. Beggún ettefak de, ettehad óile Sez Zun aibó de. To yían mo kúci tádde minnet gorér. Yáre pecottú añárar daktor murubbi sáb, Zubair sáb tará, tohón ere íbar bútore kiyólla onorá fitna lagai dór bái? Tin tas kiyólla kelor? To añára yá pablik hísabe onoráre zanai dir, añára pablikore e mesej tán didde, ibá bicí bála manúic, ibá embesi no dóre, ibá thóngku cúlla aijjó foijjonto bori de, ibá digiri loi de manúic Rengunottú. Fuain ibá cágiri duniyar agamata asé, endilla uggúa murubbi. Rohingya koumor bútore bála de, zen bála de, endilla uggúa murubbi, macállah, tabarakallah. Ibá yá ham gorí aiyér, ibáre kiyólla hoñcori dór, uggúa mari féille, yá ibáre yó dómki dór, en kiyólla gorór? Ó añár bái Oliulla sáb, Allar waste bái, en no goijjó na bái. E koumore basai lo na bái onorá. Koumore basai lo na bái. Beggúne mili zuli ham goró na bái. Ekka fitna bodnam no goijjó na bái. Ibá zendilla muhájer kemor bútore zimmadar ói faribó de. Baáre niyoli giyói muhájer kemottú, hítara honó halote mo ibá zimmadar ói no faribó. Yá honódin pablike lakek no goríbo. Muhájer kemot asé de báiyain ókkole lakek no goríbo. E mocuwara wan diya giyé báiyain. Toi onorá báiyain beggúne de asé, yían uore demak do, yían uore kiyal do, yían cúro mamala no, ekkán cúndor rasta, yáre pec goríba, bicí cúndor gorí ham gorí zadde Rohingya koumolla, fura duniyattú zaileyó híballa hotá hoódde, ICJ ttú zaileyó híballa hotá hoódde. ICC ttú zaileyó íballa hotá hoódde. UN Fact Finding Mission ottú zaileyó íballa hotá hoódde. Ukilot dái zaileyó íballa hotá hoódde. Te íbare haçi loiyóre de gili felibolla kucíc gorédde. Dahait ókkole, Rohingya koumor mafiya ókkole, engla gorór. Allar dor nai de manúic ókkol, goddar ókkol. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum.